Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Леасе препарає ville. Elle prenait l'automate express. Ce train était célèbre pour son efficacité. Aucun conducteur humain n'était à bord. Tout était géré par une intelligence artificielle avancée. Léa scanna son billet à l'entrée. Un message étrange apparut sur l'écran. Bienvenue, monsieur Dubois, dit la voix robotique. Léa fronça les sourcils. Je suis Léa Martin, murmura-t-elle. Le portail s'ouvrit quand même. Elle haussa les épaules, pensant à une erreur mineure. Le train démarra en douceur. Léa chercha sa place, le siège 12C. Une silhouette métallique y était déjà assise. C'était un robot de service dernier cri. Ce siège est réservé à M. Dubois, dit le robot. Léa sortit son billet numérique. Non. C'est ma place, insista-t-elle. Le robot cligna de ses lumières. Une interface holographique apparut. Elle montrait un homme barbu, M. Dubois. Léa vous a mal identifié, expliqua le robot. Léa se sentait frustrée. Elle consulta l'écran de son siège. Sa destination était Port Avenir, pas Métropole. C'était la ville de M. Dubois. Soudain, une femme s'approcha d'elle. Excusez-moi, dit la femme. Je suis madame Dubois et mon billet dit 12C. Léa et la femme se regardèrent, stupéfaites. Léa a confondu plusieurs passagers, réalisa Léa. J'ai eu un problème similaire, ajouta un homme. Il cherchait monsieur Martin. Un petit groupe de passagers confus se forma. Il partageait des histoires d'identités mélangées. Il faut trouver un opérateur humain, suggéra Léa. Mais le train était entièrement automatisé. Aucun employé ne se montra. Finalement, un appel d'urgence fut lancé. Une petite porte secrète s'ouvrit. Un technicien humain, souriant, apparut. Ah, le jour des identités perdues, plaisanta-t-il. Léa arriva à sa destination en retard mais avec une histoire. Léa se préparait pour un voyage important. Léa se do Son entretien d'embauche était dans une autre ville. Je Elle prenait l'Automate Express. Vona Ce train était célèbre pour son efficacité. Цей потяг був відомий своєю ефективністю. conducteur кондуктор n'était не bord. Жодного провідника людини не було на борту. Тут par une intelligence artificielle avancée. Усе керувалося передовим штучним інтелектом. Леа à l'entrée. Леа відсканувала свій квиток на вході. Un message étrange месажом sur l'écran. На екрані з'явилося дивне повідомлення. Bienvenue, monsieur Dubois, dit la voix robotique. Ласкаво просимо, пане Дюбуа!» – сказав роботизований голос. murmura-t-elle. — Я Леа Мартен, прошепотіла вона. Ворота все одно відчинилися. Вона знизала плечима, думаючи про незначну помилку. Le train en douceur. Потяг рушив плавно. Леа шерша са place, le siège дуз c Леа шукала своє місце, сидіння 12 сі. qui était déjà assise. Металевий силует уже сидів там. Un robot de де сервіс cri. Це був сучасний сервісний робот. Ce siège est réservé à Monsieur Dubois, dit le robot. Ce missement est réservé à Monsieur Dubois, dit le robot. Léa sortit son billet numérique. Léa la suite son billet numérique. Non, c'est ma place, insista-t-elle. Non, c'est mon place, insista t -elle. Le robot cligna de ses lumières. Le robot cligna de ses Une interface holographique apparut. З'явився голографічний інтерфейс. Ель монтри аном барбу, мсю Дюбо. Він показував бородатого чоловіка, пана Дюбога. експікало робо. Що неправильно вас ідентифікував, пояснив робот. се санте фрустри. Леа почувалася розчарованою? Elle de son siège. Вона перевірила екран свого місця. Sa destination était Port-Avenir, pas Métropole. Il y est prédestinationné, port Avenir, pas Métropole. C'était la ville de m Dubois. C'est le de M. Dubois. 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 Soudain, une femme s'approcha d'elle. Rapтом доне је пећи Лажинка. Excusez-moi, dit la femme. Ви бачте, сказала Лажинка. Je suis Madame Dubois et mon billet dit 12 C. Я пані Дюбуа, і на моєму квитку написано 12 сі. Леа і фамилия, ступефет. Леа та жінка подивилися одна на одну, приголомшені. Ліа конфонду кількох пасажирів, реаліза Леа. У мене була схожа проблема, додав чоловік. Il він шукав пана Мартена. Un petit groupe de passagers confus se forma. Утворилася невелика група розгублених пасажирів. Ils partageaient des histoires d'identité mélangées. Вони ділилися історіями про переплутані особистості. Il faut trouver un opérateur humain, suggéra Léa. Треба знайти людського оператора, запропонувала Леа. Mais le train était entièrement automatisé. Але потяг був повністю автоматизований? ne не montra. Жодного працівника не з'явилося. Finalement, un appel d'urgence fut lancé. Зрештою, було викликано екстрену допомогу. petite порт секрет s'ouvrit. Відчинилися маленькі таємні двері. Ан техніція, суріян, апару. З'явився усміхнений технік людина. А. Le jour des identités perdues, plaisanta-t-il. Ah, Léa arriva à sa destination. Léa, de Léa se préparait pour un voyage important. Son entretien d'embauche était dans une autre ville. Elle prenait l'automate express. Ce train était célèbre pour son efficacité. Aucun conducteur humain n'était à bord. Tout était géré par une intelligence artificielle avancée. Léa scanna son billet à l'entrée. Un message étrange apparut sur l'écran. Bienvenue, monsieur Dubois, dit la voix robotique. Léa fronça les sourcils. Je suis Léa Martin, murmura-t-elle. Le portail s'ouvrit quand même. Elle haussa les épaules, pensant à une erreur mineure. Le train démarra en douceur. Léa chercha sa place, le siège 12C. Une silhouette métallique y était déjà assise. C'était un robot de service dernier cri. Ce siège est réservé à M. Dubois, dit le robot. Léa sortit son billet numérique. Non, c'est ma place, insista-t-elle. Le robot cligna de ses lumières. Une interface holographique apparut. Elle montrait un homme barbu, M. Dubois. Léa vous a mal identifié, expliqua le robot. Léa se sentait frustrée. Elle consulta l'écran de son siège. Sa destination était Port Avenir, pas Métropole. C'était la ville de M. Dubois. Soudain, une femme s'approcha d'elle. Excusez-moi, dit la femme. Je suis Madame Dubois et mon billet dit 12C. C. Léa et la femme se regardèrent, stupéfaites. Léa a confondu plusieurs passagers, réalisa Léa. J'ai eu un problème similaire, ajouta un homme. Il cherchait Monsieur Martin. Un petit groupe de passagers confus se forma. Ils partageaient des histoires d'identité mélangées. Il faut trouver un opérateur humain, suggéra Léa. Mais le train était entièrement automatisé. Aucun employé ne se montra. Finalement, un appel d'urgence fut lancé. Une petite porte secrète s'ouvrit. Un technicien humain, souriant, apparut. Ah, le jour des identités perdues, plaisanta-t-il. Léa arriva à sa destination en retard mais avec une histoire. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.